Und der Edgardo hat schon wieder eine Gehaltserhöhung. Fleißig is er, gell? Muss ma zugeben. Na so mal. Der Kasper läuft amok. Level 4 beim Rennen. Hey, da kommt die Uschi. Die Uschi, hat die denn die irgendwelche... Wo hat denn die was? Ein Braten. Ja, wo hat denn den her? Ach so. Das is das Klump, was ma letztes Mal eingekauft haben. Wart einmal. Sollt ma vielleicht einmal da rein tun. Ein knutschender Gurami. Kennt kein Schwein, gell? Fressen wird's trotzdem. Schaumbad. Ach so. Das kann ma net in den Kühlschrank rein tun. Ich hab mich gewundert. Ein Feuerwerk. Stellen ma mal da her, gell? Werden ma später anzünden. Jetzt hol mal. Dieser Edgardo. Der schreit dauernd. Die Carla hat jetzt Level 5 in der Athletik erreicht. Sehr gut. Eine wahre Sportskanone. Dieser Edgardo, ich glaub, der braucht einmal eine Belohnung. Der Star des Büros. Jetsetter. Ich tät mal sagen, wir nehmen. Was nehmen wir? Der Star des Büros, oder? Oh. Der Karl hat eine Arbeit zum tun. Wo ist der Karl? Gespensterinvasion. Auf geht's. Hilft nix. Ghostbuster Karl muss wieder ohne. Das ist zu seiner Lebensaufgabe geworden. Und der Edgardo tut trauern. Was tut der? Und Buster. Wer ist denn Buster? Kein Schwein kennt einen Buster. Grad der Edgardo, gell? Ja, die ist ja schon wieder da. Dieser Ian. Ja, kann ich den nicht irgendwie treten oder so? Pass mal auf. Wir könnten eigentlich mit Mikey ein bissel plaudern, gell? Oh. Ein wichtiges Telefonat. Ja gut, doch nicht so wichtig. Ein Date mit der Susan Wainwright. Die kann ich gern haben. Wir tun mal wieder ein bissel flirten, gell? Die zwei haben sowieso eine Flaute. So, wie schaut denn mein Karl aus? Oh. Der ist scheinbar schwer beschäftigt. Ja, so mal, was ist denn das für eine Bruchbude? Die Villa Kunterbunt. Und das ist die Susan. Nicht das? Na, das ist die Jamie. Eine OP-Schwester. Geh lieber heim. Der Hubertus hat 89 Simoleons verdient. Jetzt leitet das Telefon schon wieder. Die Liane Landgraf. Jetzt möcht ich auch eine Verabredung. Ja, so mal. Sin mer wie bei Herzblatt, ha? Die Jenny. Oh. Die muss dringend essen. Und dann muss die dringend aufs Klo. Und ich tät mal sagen, danach schicken mer's zum Basteln. Wir müssen nämlich irgendwann eine Skulptur aus Metall fertigen. Das können mer allerdings erst machen, wenn's aufgestiegen is. Wie oft, weiß ich nicht. Gruppe mit Edgardo gründen. Eine Chaosgruppe. Hey Ian. Jetzt geht er mal so auf den. Der fotografiert alles, was er vor die Linsen kriegt. Kann ich diesen Ian nicht verzaubern? Was hat die Gretel? Nicht zerstörerisch. Jawohl. Genau das wollt ich hören. Anwiehern. Oh, sie bastelt. Sehr gut. Und Fräulein Uschi müsst mal was speisen. Halt, die Carla hält die Uschi für freundlich. Möcht ich doch hoffen, oder? Das is doch ihr Kind. Ihr uneheliches Kind. Oh Gott. Karl, geh aufs Klo. Ich glaub, dass er gleich in die Hosen scheißt. Oh, meine Framerate. Heute mal wieder eine Katastrophe. Das war der Fähigkeit Level Nummer 5 in der Bildhauerei. Pass auf. Wir zünden die Bombe. Ach, der Hubertus. Der mi doch. Körperliche Perfektion. So, geh mal her, Kumpel. Oh. Wow. Da werden sich wahrscheinlich die Nachbarn auch ihren Teil denken. Was hat die Carla gesehen? Ein panisches Pferd. Also ich seh grad einen Kasper, gell? Der da amok läuft. Halt das. Der Hubertus tut trainieren. Der braucht nämlich körperliche Perfektion. Athletik im Moment bei Level 1. Und im Kung Fu auf Level 4. Da hat er allerdings noch einen weiten Weg vor sich. Was tut der? Schweißfrei trainieren. Der Edgardo. Der schwitzt doch gar net, oder? Des is doch en Cyborg. Was heißt Cyborg? En Androide. Geschicklichkeitsfähigkeit verbessern. Geschicklichkeitsfähigkeit perfektionieren. Oh. Na, des wünsch ich. Des heißt, er misst noch irgendwas basteln. Geschicklichkeit. Do is er im Moment auf Level 9. Oh. Des kann er dann perfektionieren. Des werd dann die vierte Fähigkeit. Wow. Pass auf. Was könne mer verbessern? Lautsprecher verbessern. Upgrade. Musik im ganzen Haus. Mache mer. Wobei, vielleicht kaa gute Idee. Sunscht moin ich, schloft keiner mehr. Schau dir emol. Er haut die Bredel kurz und klar. Des haut schun mol ganz gut hin, gell? Mit die Schaambredel. Jetzt nemme mer mol en Balsabrett, ha? Klangt des? E Holzbredel. Des werd der Dennis schaffe, oder? Und? Oh. Sag des. Die Händ hat er sich schun mol gebroche. Ja, sag mol. Jetzt engagier ich dann einen Auftragskiller. Dieser Ian. Ich bin überzeugt, er ist tatsächlich von der NSA. Ja, kann ich den Typen irgendwie zusammenschlagen? Wer hat denn Zeit? Gar keiner. Jetzt muss emol der Edgardo nei. Androide, geh her do. Hau nei. Kennt er sich jetzt aus, hä? Jetzt muss er auf jeden Fall dringend ins Bett gehn, Edgardo. Sunscht geht em der Saft aus. Was hat die Jenny gemacht? Ja, schau dir mol des an. Jetzt hat die en Abfalleimer gemacht. Und des aus Holz. Verkaufe mer. Wer braucht schon einen Abfalleimer aus Holz, hä? Aus Eis. Oh. Schau dir mol des an. Eine Statue aus Eis.